Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, akompaña husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, fahe ekipamentu treinu nian ba atleta nasionál sira ne'ebé sei hola parte iha Jogu Desportivu CPLP ba tinan 2025 ne'ebé sei realiza iha Timor-Leste. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, ba jornalista sira iha Hotel Ramelau, segunda-feira, iha loron 26 fulan Maiu, tinan 2025. Ekipamentu hirak ne'ebé oferese ba atleta sira-ne'e atu utiliza ba treinu iha karantina no modalidade ne'ebé simu ekipamentu treinu nian maka hanesan modalidade karatê-dō, ténis do campo, taekwondo, futeból, xadrez, voleiból praia, basketeból no sira seluk tan. Selesaun nasionál ita-nian, ne'e. Ita selesaun nasionál ba modalidade sira ne'ebé ita eskolla atu ba kompete iha Jogu Desportivu CPLP. Imi hotu hatene katak Jogu Desportivu ne'e jogu sira ne'ebé labarik sira umur 17 tahun ne'e kraik. Ne'e katak ita tenke prepara fó mós kondisoens balu ba ita-nia ekipa nasionál. La'ós de'it ita prepara buat ne'ebé di'ak ba eventu sira rasik, maibé ba ita-nia selesaun nasionál mós tenke prepara kondisoens. Entaun, ohin ne'e, hanesan uluk ita lambat uitoan kona-ba atu halo sira konsentrasi iha asrama, tanba kestoens de materiais sira seidauk mai hotu agora. Mezmu hanesan ne'e ita haruka bainhira ha'u hatete tiha ona, mezmu materiál seidauk mai, sira bá daudaun tama iha asrama bá, depois mak kuandu ekipamentu sira mai hotu sei atribui ba ita-nia atleta sira hodi prepara. Tempu memang kurtu uitoan, maibé ha'u sente katak sufisiente ba ita-nia alin sira. Ita espera katak ho buat ne'ebé mak mínimu, buat ne'ebé mak terlambat ne'e, sira bele hatudu buat ruma fó tiha rezultadu. La'ós di'ak liu, mas pelumenus hatudu duni katak sira serve duni sai atleta iha kada modalidade. Ne'ebé ita atribuisoens ekipamentus ne'ebé uza ba treinu, ekipamentus, fardamentus ne'ebé sira hatais iha sante nian, no mós iha jogus nian. Ne'ebé ha'u espera katak aban-bainrua sira mai, imi haree katak sira ne'ebé hatais seragam ne'e, tanba sira tim nasionál ne'ebé prepara ba jogus sira. Ne'ebé ida-ne'e ba de'it ita-nia tim nasionál, seidauk la'ós ba jogus, festa desportiva. Ne'e ba preparasaun ita-nia ekipa nasionál, mai husi modalidade ténis do campo, karaté, taekwondo, futeból, xadrez, vôlei praia, no mós sira paralímpiku. Ne'ebé, entaun, ne'ebé ita-nia esforsu hodi fó fasilidade kondisoens ba ita-nia ekipa nasionál. Iha buat ruma, ha'u prontu atu. Oke, oinsá ita-nia, ita-nia polítika sai uma-na'in ba Jogu Desportivu CPLP ne'e, atu fó motivasaun ida, no mós vizaun ida katak ita pertense iha rejiaun ida, ne'ebé aban-bainrua karik ita tenke ser mós prontu atu realiza eventus sira internasionál ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Ne'ebé ita labele hakerek. Portantu, Jogu CPLP ne'e hanesan inísiu ne'ebé fó mai ita katak mezmu ita iha kondisaun limitadu, kondisaun desportiva, fasilidade desportiva limitadu, maibé ita sei bele foti fasilidade balu ne'ebé tuir ita-nia kondisaun. Ida-ne'e atu fó hanoin ba sé-sé de'it, governasaun sé-sé de'it mak mai, komesa hanoin ona katak investimentus ba infraestrutura bázika iha área desportu ne'e importante. Tanba nune'e, labarik sira ne'ebé ita presiza, jerasaun joven sira ne'ebé ita presiza sai atleta nasionál, iha kondisoens ba sira para sira forma sira-nia an atu sai nasionál atleta ne'ebé profisionál. Portantu, ida-ne'e mak ita-nia alvu prinsipál ida, iha selebrasaun ka ou eventus Jogu CPLP ne'ebé akontese ida-ne'e. De kona-ba ekipamentu rasik ka? Ba treinu. Depois iha tan ekipamentus ne'ebé ba jogus nian. Jogus nian depois orsida. Imi labele hatene lai, tanba orsida imi mós hakarak hotu. Orsida sei iha hotu. Entaun ida-ne'e ba treinu de'it, depois de fulan oin mai atu ba, semana ida atu ba tan de jogu desportivu sira sei tuir, simu fali tan sira-nia kondisoens balu ba jogus nian, fardamentu ba kompetisaun, fardamentu ba desfile, sapatu, kondisoens hotu-hotu ne'ebé ba sira sei. Entaun ida-ne'e mak esforsu ida-ne'e ba. Agora, espera katak ho atensaun másimu ida-ne'e ba sira ne'e, iha partisipa iha jogus karik, sira balu bele hetan prestasaun di'ak. Ne'e ita-nia esperansa. Mas buat ida be namanya kompetisaun iha olahraga ne'e, hanesan dehan, ita seidauk bele hatete dehan nia atu juara. Nia iha kampu mak ita bele hatete. Governante ne'e dehan, Jogu CPLP maka plataforma ba jerasaun foun atu reprezenta Timor-Leste. No ekipamentu ida ne'ebé maka fó ne'e, hodi motiva no fó konfiansa ba atleta sira atu halo preparasaun ho di'ak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.